¿Mi celular? ¿Mi número? ¿Mi teléfono? ¿Por qué? ¿No sabes hablar? Ah, ¿qué? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están todos? Espero que muy bien. El día de hoy les tengo un nuevo video para el canal. Y pues en el video de hoy hice una broma, no sé cómo le podamos llamar, un experimento social, no sé. Pero salí a las calles a pedir números de teléfono. Sin decir ni una sola palabra, solo con señas como pude. Les mostraba mi teléfono y les decía que se me pasaban su número de teléfono, pero sin yo decir ni una sola palabra. Así que pues acompáñenme a verlo, amigos, para que vean las reacciones. Estará muy bueno, está muy bueno el video. Así que acompáñenme a verlo hasta el final y no te lo pierdas. Nos vemos en un ratito más. Adiós. ¿Mi celular? Gracias. A ti. ¿No está la cámara? No hay problema de sala de reacción. ¿No hay problema? Vale. ¿Cómo te llamas? Gracias, amigas. ¿Dónde está la cámara? ¿Puede estar la cámara? ¿Verdad? Me llamo Fabián. Muchas gracias. De re- ¿Mi número? Gracias. La cámara está ya, no importa hacer la reacción. ¿Vale? Ay, Te regalo, te regalo. No. Ay, te conozco. Haces videos. Acá está la cámara, pues saluda, ya me cachaste. Gracias. ¿Mi teléfono? ¿Por qué? ¿No sabes hablar? Ah, ¿qué? Gracias. No puedo, amigo. Tengo novio. No, amigo. Todavía no. Yo. No, amigo, de verdad. No puedo. Disculpame. No puedo, de verdad. Adriana, ¿qué hago? No se crean, amigas, es una cámara. Hay una broma, perdón, ahí está la cámara. No se preocupen, ahí está, es una broma para mi canal. Ahí está la cámara, ¿vale? Ay. Perdón. Gracias. No. No. Con permiso.
Gracias. Y pues eso fue todo, amigos. Espero les haya gustado el video. Si fue así, ya sabes, dale like, suscríbete a mi canal si aún no lo has hecho. Y te invito a que me sigas en mi Instagram, en mis redes sociales, por si aún no lo haces. Por ahí estoy subiendo historias de lo que hago al día y todo ese tipo de cosas. Así que mi Instagram está como Fabián-Barajas17. Y mi Facebook me encuentran como Eric Fabián Barajas Gutiérrez. Si me escuchan la voz algo diferente es porque ando ronco. Por la transmisión que hice unos días atrás, quedé algo ronco. Pero pues aquí andamos. Así que nada, amigos, espero les haya gustado el video. Nos vemos muy pronto en un video más. Cuídense mucho, que estén muy bien y hasta la próxima. Adiós.